Haleluya, puji Tuhan. Semua tubuh sehat. Amin. Semua ada rindu sama Tuhan Yesus. Amin. Haleluya. Ya, walaupun kita nampak itu COVID-19 sudah makin naik, tapi kita pasti mau pandang ya kepada Tuhan Yesus. Amin. Sebab dia Tuhan yang luar biasa. Amin. Jadi saya harap semua keluarga appointed ialah kita waspada lagi ya, berhati-hati, kita keep our SOP. Patuhi SOP. Amin. Boleh? Ya. Okey, malam ini saya mau kongsikan melangkah lebih jauh dan disiplin ke atas sikap tidak peduli. This is a very important message. Ini adalah Satu message yang penting. Amin. Ya, God want us to go extra mile. Tuhan mau kita melangkah lebih jauh. Yeah, He also want us to discipline. Dia pun mahu kita berdisiplin. Yeah, because He want us to discipline over apathy. Dia mahu kita berdisiplin atas Sikap tidak peduli. Amen. Amen. Okay. So tonight I want to share with you about in the Bible, mainly is in the book of Daniel. Okay, hari ini saya akan mengkongsikan buku Daniel. Puji Tuhan. Malam ini saya ada Sonia terjemah sama saya, dia bagus Amen. Kasih ya. Okay. Forward. Okay, yeah. Stand front a bit. Okay, yeah, boleh. SOP, Pastor. SOP. Yeah, can stand there lah. Okay. Okay. Yeah. Jadi, I want to share with you about Daniel. Hari ini kita akan berkongsikan tentang Daniel. Yeah, and we're talking about food and the job and the word. Kita akan berkongsikan tentang makanan dan pekerjaan. Okay. We know during this COVID-19, we see many company gone through a hard time. Kita tahu semasa pandemik banyak syarikat yang telah mengalami kesukaran. Ya, ada nampak banyak kedai, bisnes semua sudah bungkus, sudah tutup Ya, tapi saya ada nampak satu advertise di Amerika Syarikat, dia punya company ini dia jual apa tahu? Dia jual Rempah spice apa? Rempah ratus. Ya. Saya ingin ada ibu-ibu kalau you ada masak mungkin you ada beli rempah ratus. Rempah ratus. Okay. Jadi ini company yang McCormick, dia punya nama McCormick. Tapi ada ini yang betul di Amerika. Dia he put an advertise want to employ a director position, new position. Dia ada letak satu advertise artikel. Ya, dia mau employ, have a new position. Mengambil jawatan baru. Ya, satu director Okay. Tapi dia punya advertise, dia punya pekerjaan sungguh baiklah. Kalau kerja 1 bulan 25,000 US. Kerja 6 jam saja. 1 minggu 20 jam. Okay. Lagi gaji 25,000 US. Wah, itu memang gaji yang besar. Tapi malam ini saya mau kasih kongsikan satu the story of Daniel. Hari ini kita akan menceritakan cerita Daniel. Daniel also employed by a king. Dia pun ialah pekerja raja. And also they have food. Dan juga ada involved. Makanan. By Daniel, you see, look in the Bible, Daniel, he has discipline. Kalau kita tengok di kitab, Daniel mempunyai disiplin. And if we can look at Daniel chapter 1 verse 8, Daniel pasal 1 ayat 8 Okay. Kita boleh nampak dia ada kerja di raja sini tapi
you tengok apa yang terjadi, Daniel. Boleh tolong baca, Okey. Sonia. Daniel berketetapan untuk tidak menajiskan dirinya dengan santapan raja dan dengan anggur yang biasa diminum raja. Dimintanyalah kepada pemimpin pegawai istana itu supaya ia tidak usah menajiskan dirinya. In this verse here say, Daniel, he don't want to defile himself. Dalam fasa ini mengatakan Daniel tidak mahu Usah, dia tidak tak mau usah. mencemarkan dirinya. Yeah. So you can see that Daniel, he has a discipline. Daniel mempunyai disiplin. So like certain food, because he worship God, he know that certain food he cannot eat. Sebab dia melayani Tuhan, so ada ada makanan yang Daniel tidak boleh makan. But he don't want to defile himself. Tapi dia He don't want to dia defile. tak mau Tak usah menajiskan. mencemarkan dirinya sendiri. Yeah. Okay. So you can see that there's a Daniel. Even though he disciplined not to eat, no one to defile himself. Walaupun Daniel berdisiplin tidak mau makan apa-apa makanan yang tidak boleh dimakan, Because he want to honor God. kerana dia mau melayani Tuhan. Yeah. So he know that something that what he do, God would not please. Dia tahu ada perkara yang tidak Tuhan mau. Ya, kalau dia buat Tuhan, God doesn't want him to do that. Tuhan tak mau kita berbuat begitu. So he disciplined. He said, "No, I'm not going to defile myself." So dia berkata tidak sebab Daniel berdisiplin. That's why he was teenager, remaja. He's not, you can see that in the book of Daniel in the earlier he was very young. Di buku Daniel mengatakan dia semasa itu dia masih remaja. But you can see that right from young to the old, he walked faithfully to God. He disciplined. Dalam buku ini kita akan nampak Daniel semasa remaja hingga dia tua, dia berdisiplin. He didn't compromise. Dia tidak kompromisi. Okay? Yeah. So sometimes you stand for God. Kadang-kala kita melayani Tuhan. Or stand for God. uh, We just kind of, we want to stand up for Jesus. Kita mau berdiri untuk Tuhan, It's untuk not easy. Yesus. Dia tidak senang. Sometimes people want to what do you call? Sometimes people want to pull you down. Kadang-kadang banyak orang mahu melemahkan kita. Or you get not popular and not famous. Kita tidak popular dan tidak banyak orang mengetahui kita Atau membenci. atau membenci kita. Yeah. So, but you see Daniel, he don't give up. Tapi kita lihat Daniel dia tidak berputus asa. This is very important today. Ini adalah message yang paling penting. You see, sometimes we bow to the pressure. Kadang-kadang kita akan mempunyai tekanan. Yeah. Even though we know if we do this, God would not like, we shouldn't do this. Kadang-kadang kita tahu perkara ini kita tak boleh buat. Or going drinking, or eating certain kind of food, worship idol. We know that we cannot eat. Kita tahu ada makanan yang kita tak boleh minum seperti arak, seperti makanan yang lain, Or some drugs, or smoke. ataupun merokok. Yeah, you see all your friends all smoke, all drinking. Kita nampak kawan kita semua minum, pergi happy. If we stop, say, oh no, I can't do this, I'm not going to do this. Kita apabila kita berfikiran kita tak mau membuat perkara ini, You won't be very popular. very popular. Not popular. People will not be, happy. Kamu akan ditinggalkan oleh orang lain.
So, you know that Daniel, he don't want to eat certain thing and drink the wine. dia tak mahu minum wine, Itu. arak. Ah. Arak itu. So, these people are very angry with him. We try to Orang plan, lain sangat marah dengan dia. so want to plan to kill Daniel. Ada sesetengah orang untuk dia berpikiran untuk membunuh Daniel. Yeah, he had a plan, want to destroy Daniel. Dia ada plan untuk membunuh Daniel. You can read in Daniel chapter 6. Kamu boleh baca di Daniel, buku Daniel fasa 6. Ya, kalau you boleh baca habislah fasa 6. Tapi sebab masa punya pasal malam ini saya mau kasih kongsikan Daniel 6 ayat 10. Yang di sini you boleh nampak ada people want to plan, want to kill him. Dalam fasa ini kita akan nampak orang lain mahu menangkap dan membunuh dia. Got a plan, Ada satu rencana. rancangan. Ya, okay. So mari kita baca ayat 10. Mari kita baca ayat 10. Demi didengar Daniel bahawa surat perintah itu telah dibuat. Pergilah ia ke rumahnya. Dalam kamar atasnya ada tingkap yang terbuka ke arah Yerusalem. 3 kali sehari ia berlutut berdoa serta memuji Allahnya, seperti yang biasa dia lakukan. Wow. Kalau you baca ayat 6 ini, you ada nampak the plan is that anyone within this 30 days who go bow down and worship other God, Dekat fasa ini kita akan nampak banyak orang dia ada already put the law. dia membuat undang-undang. Ya, itu raja dia bagi satu undang di dalam 30 hari ini tak boleh buat worship any berdoa. other God. Ya. Tak boleh berdoa dan memuji Tuhan. Yeah, only worship the king Cuma boleh memuji raja saja. sahaja. Okay? Siapa kalau dia worship and bow Sesiapa down and yang- pray to other God, Sesiapa yang berdoa dan memuji Tuhan lain akan buang di dalam mana? The lion dance. akan dibuangkan di sarang singa. Untuk jadi makanan singa. Siapa mau? Kalau you buat ada worship Jesus or worship God, Kalau ada sesiapa yang memuji atau berdoa dengan Tuhan lain atau Tuhan Yesus, akan jadi makanan singa. Siapa mau? Semua orang buat sembunyi kan? Atau buat protes or go in demonstration. Akan Apa? bertentangan. Or write petition atau tulis surat kepada kerajaan. Ya, memang kan? Yeah. Tapi you tengok Daniel, dia buat apa? Apa dia buat? Bila dia suara dengar kan? Dia yang pertama dia apa buat? Dia apa? Dia pergi dia punya kamar buat apa? Berdoa. Berapa kali? 3 kali. Kita mesti mau faham. Di dalam musim ini, kalau if we face any difficulty, Apabila kita mengalami kesukaran, penting sekali. Number 1, pertama, kita buat apa? Kita punya apa? We bend our knee and pray. kita akan melututkan kaki kita dan berdoa. Amin. Amin. Jangan macam di dunia, orang dunia, dia buat protes. You tengok sekarang ada banyak
negeri kan. Dia tak mau vaksin COVID, dia tak buat tak mau buat tudung mask, ya. Sekarang New Zealand, Canada, dia buat protes. Ada Kristian pun ada di dalam situ. Hai, bila kita nampak macam itu, ayo, dia suara rupa. Apa firman Tuhan bilang? Bila kita ada, when we face the problem, Apabila kita mengalami kesukaran, we need to bend our knee in prayer. kita perlu melututkan kaki kita dan berdoa kepada Tuhan. You see, Daniel, dia doa. Kalau dia doa, dia pun jangan buka buka pintu kan, tingkap. Lagi dia buka tingkap. Dia tahu kalau saya kena tangkap, saya akan jadi makanan singa. Dia tahu, dia bukan tak tahu. Dia lagi buka tingkap dia. Doa berapa kali? 3 kali. Sebab apa? Sebab Daniel, dia tak mau compromise. Dia walaupun dia tahu, kalau mati, saya matilah. Ya? Apa yang terjadi? Daniel, dia sebab dia disiplin. Okay? Ada satu perkataan English saja. The only way to live a better life, Satu-satunya cara untuk hidup lebih baik is to live a different life. adalah kehidupan yang berbeza. Amin. How many of you want to live a better life? Beberapa orang di sini yang mahu menghidupi Hidupan yang kehidupan yang berbeza. semua mau kan? Kita mesti mau ikut sama Daniel lah. Ya. Sebab di musim zaman ini ada banyak cubaan. Ya, ada banyak halangan. Got a lot of problem. Ya, ada A lot of banyak temptation. halangan, banyak cubaan. But if we want to live a better life, we need to live a different life. Kalau kita mau menghidupi hidup yang lebih baik, We need to live a different life. kita perlu hidup berbeza. Amen? Yeah? So, Daniel could have turned to the direction of the king. Daniel bertentangan dengan raja. He can. Dia boleh. Dia cakap, okay lah, saya ikut sajalah. Saya tak mau jadi makanan singa. Ya? Betul? Tapi dia tak mau. Dia mau dengar apa? Suara Yesus. Tuhan. Amin? Jadi sekarang kita jadi anak Tuhan. Kita mesti mau berhati-hati. Apa suara kita dengar? Suara dunia, iblis, atau suara Tuhan? Amin? Di dalam firman Tuhan, memang kalau kita mau ikut suara Tuhan, memang susah. Bukan senang. Tapi you nampak Daniel, dia cakap, dia tahu sesiapa yang dalam 30 hari, dia menyembah Tuhan lain, selain itu raja, akan dibuang dalam apa? The lion dance. Sangka singa. Dia tahu. Tapi dia buat putusan. Dia disiplin. Dia cakap, saya tak kisah. Itu saya mau dengar suara Tuhan. Saya mau menyembah dia. Dia buka tingkap, dia menyembah Tuhan, doa 3 kali. Apa yang terjadi? Ya, dia kena tangkap. Kan? Tapi kita mesti mau faham. Okay. Tuhan, God, He want us the best of life. Tuhan mau yang lebih baik untuk kita. He want us to live a good life, a best life. Dia mau kita menghidupi hidupan yang baik. He doesn't want to ruin your fun. Dia tak mau memusnahkan kebahagiaan kamu. He want you to have a good marriage. Dia mahu kamu mempunyai Have a perkahwinan yang bagus and prosper your workplace. dan berhasil dalam tempat pekerjaan kamu. Or
have a success in your study dan sukses dalam pembelajaran kamu. or in success in your sport or emotion and physical health. Sukses dalam berhasil dalam sukan dan emosi Ya, dengan dan physically, kesihatan. kesihatan fizikal. Ya, amin. Semua orang kita tahu Tuhan mau bagi ni semua. Okay? But when you face the challenges, Apabila kamu menghadapi cabaran, God want you to choose. Tuhan mau kita memilih. You want to choose to follow the voice of God, the direction of God, or you want to follow the direction of the world. Dia bagi kita pilih sama ada kita mahu mendengar suara dia ataupun mendengar suara dunia. God, His plan, He doesn't want us to go shortcut. Dalam rencana Tuhan, dia tak mau kita pergi cari jalan pintas. Yeah. Okay. But today, the problem is Tapi hari ini masalahnya ialah we want shortcut. kita selalu mencari jalan pintas. You sekarang you nampak itu orang menipu manja Dia mau jadi kaya. Tak payah kerja apa-apa. Dia mau jadi kaya, ya. Dia jadi buat menipu. Kan? Sekarang ada banyak menipuan. Kita mesti mau hati-hati, ya. Kalau ada orang bagi WhatsApp ke, kita cek dulu. Betul. Jangan kalau orang, saya dah nampak ada orang terima WhatsApp. Itu kerajaan mau bagi RM2,000 satu bulan. Dia langsung WhatsApp hantar kepada setiap temannya. Tak ada cek dulu, ini betul ke? Ini pernah ke? Ada orang dia kena menipu. Dia hantar, dia sendiri kena menipu. Dia punya kawan, teman semua kena menipu. Amin. Kita mesti mau berhati. Kita mau cek. Sebab sekarang ada banyak orang. Dia mau jadi kaya. Cepat saja. Tak payah kerja. Dia mimpi. Wang sudah mau dia come to your laps. Okay? Datang untuk Something that pokok the tree can produce money. untuk mengambil kesenangan. Amin. Amin. Okay. Saya ada nampak satu itu Olimpik Semua ada nampak Olimpik. Okey, ada yang tengok Olimpik. Olimpik yang itu di Tokyo, di Japan. Okey. Saya ada nampak, ada tengok satu itu, dia punya nama Ching Hong Chan. Itu Chinese. Okey. Ya, diver. Penyelam. Okey, dia dekat 10 meter dia lompat, okey? Dia dapat gold medal. Umurnya baru 14 tahun. You boleh pergi cek tengoklah Google, okey? Dekat 20 Ogos 2021 itu Olimpik. Dia dapat itu piala emas. Pingat emas. Pingat emas. Okey. Selepas dia sudah dapat itu pingat emas, dia bila balik dia punya negeri China, dia tanya dia, itu Ching Hong Chan, ya, bila you mulai melompat itu diving, dia cakap bila saya umur 7. Dia dapat pingat emas bukan tiba-tiba mimpi dia malam ini tidur besok pagi pergi lompat diving soal dapat boleh pingat emas. Boleh ke? Tak boleh kan? Dia umur 7 tahun. Dia sudah praktis tiap-tiap hari. Dia cakap 8 jam, 9 jam. Dia latihan. Jadi pergi Olimpik. Bila dia final, dia dapat piala emas. Ini hari kita mesti mau tahu. Ini Chan Hong Chu. Dia interview dia tanya. Dia cakap, do you think yourself a talented diver? Kamu fikir kamu ialah
talenta. penyelam yang berbakat. Okay, talented. Berbakat. Okay. He said, no. Bukan. Dia cakap, I'm not Dia tidak talented. berbakat Because I spend all my attention on diving and work hard. dia menghabiskan masanya dalam diving dan kerja keras And training every session. dan praktis setiap section. Hard work is all I can do. Kerja keras ialah apa yang dia boleh lakukan. Ya, yang terakhir dia sudah terpilih dan dia sudah dapat piala emas. Pingat emas. Pingat emas. Okay. So jadi semua orang malam ini mau dapat pingat emas. Satu hari di Tuhan Yesus, dia mau bagi pingat emas ke setiap anak. Amin. Tapi ada 6 jenis mana kita mesti mau berhati. Ada 6. Bila saya siapkan mau prepare this message, Bila saya menyediakan perkongsian ini, I'm learning something as well. saya pun pelajari perkara yang baru. I need to think about the things that what I do. Saya perlu memikir perkara yang apa yang saya mau buat. Okay, yang pertama, Yang pertama, we need to abandon apathy. kita perlu tinggalkan sikap tidak peduli. What does that mean? Apa maksudnya? Sometimes we see, wow, we dream, wow, that person doing so well. Kadang-kadang kita melihat, wah, orang itu buat lebih baik, terbaik. And then you compare. And then kamu membandingkan diri dengan dia. I'm not good enough. Saya tidak bagus. So you give up. Selepas itu kita We abandon, we become apathy. kita sedih, kita putus asa. Okay. So jadi kita yang tinggalkan sikap tiada peduli. Okay. Jadi kita tak mau apa-apa. Yeah. We cannot, if you want to have the gold medal. Kalau kamu mahu mempunyai pinggat emas, We need to abandon this apathy. kita perlu tinggalkan sikap tidak peduli. Amen. Amen. So we need to see some role model. Kita perlu mencari satu model. We want to copy that. Kita mahu belajari dari dia. Wow, how come he's success like that? Macam mana dia akan menjadi berjaya seperti itu? Why this girl get gold medal? Kenapa dia bisa mendapatkan pinggat emas? Yeah, because he have a goal. Kerana dia ada tujuan. He worked hard, Dia kerja keras, discipline, disiplin, didn't give up. tidak putus asa. When he faced problem, Apabila dia menghadapi kesukaran, hardship, ketekanan, but he still moving on. tetapi dia tetap maju ke hadapan. Sebab dia mau dapat itu apa? Pingat emas. Kedua, Yang kedua, begin boldly. mulai berani. Yeah, whatever the goal, Apa tujuan the ambition you have set for your life, dan matlamat yang telah ditetapkan dalam hidup kita, don't begin passively. janganlah kita Don't begin passively or reluctantly, but begin boldly. Whatever the goal. kita harus tetap berani menjalaninya. Amen. So we don't just, tidak apalah, yeah. But we need to say, regardless, I want to move on with boldly. Kita perlu maju ke hadapan dengan berani. Amen. If you want to be successful.
Kalau kamu mahu menjadi sukses, because our God is a big God. kerana Tuhan kita adalah Tuhan yang Maha Esa. So that's why we do something, we got to, 100% Apabila kita membuat sesuatu, kita perlu mesti 100% and bold. dan berani. Ya, macam buka gereja 9 tahun lalu. Semua tak ada. Tapi saya start with faith and belief. Pastor membuka gereja ini dengan berani dan kepercayaan iman. Ya, kalau saya takutlah, mungkin tak boleh lah. Ini gereja tak jadi. Ada banyak orang punya hidupan pun tak dapat diterima hidup yang kekal. Hidupan yang berbaru. Betul. Setiap anak Tuhan, memang we need to begin with boldly. Kita perlu memulakan dengan berani. Okay? Ketiga, cultivate courage. Memupuk keberanian. Amen. Kita boleh belajar, we can learn there are people in the Bible Dalam kitab terdapat banyak orang yang telah who live a life, disciplined life. menjalani kehidupan yang berdisiplin. Yeah, like Daniel is one of them. Salah satunya ialah Daniel, Joshua, Joshua, Moses, okay? Moses. Ya, dia semua orang ini ada disiplin. They courage. Okay? Macam David. Semua orang tahu David kan, bila ada Goliath di hadapan dia buat apa? Dia bukan orang yang Orang yang pendek itu Goliath. Goliath yang orang yang giant Orang yang tegap. Ya, dia Kuat. 9 kaki tinggi. David baru 17 tahun, remaja saja, dia pendek. Tapi dia apa? He's very courage. Dia sangat berani. Amen. So God want us to be courage. Tuhan mahu kita memupuk keberanian. Number 4, Keempat, do the difficult. lakukan perkara yang sukar dilakukan. Yeah. Today, when we face the hard things, Pada hari ini, apabila kita most people avoid the hard thing at all costs. kebanyakan orang putus asa atau mengelak perkara yang sukar dilakukan. Yeah? But we don't do that. Tetapi jangan kita membuat sebegitu. We run to it, Kita pergi mencabar perkara itu, face it. menghadapinya. Macam David kan? Semua orang lari, takut. Ayo, ini giant besar sekali. Tapi dia, semua orang takut lari. Ayo, susahlah. Ayah, tak boleh lah, tak mungkin lah. Ya, ini memang berat lah. Tapi David, dia memang, he run forward. David dia lari ke hadapan. So he not run away from difficult. Dia tidak mengelakkan perkara yang sukar. Tadi kita baca Daniel. Ya? Dia tahu. Ini memang, this is very difficult. Ini adalah sangat susah. Tapi, dia buat apa? Dia naik dia punya rumah, buka tingkap, doa sama Tuhan. Hubungan sama Tuhan. Amen. That's why when you face difficulty, don't run. Run to God. Don't run away from God. Run to God. Jangan lari daripada Tuhan, tetapi lari kepada Tuhan. Amen. When you face a problem, run to God. Apabila kita mempunyai kesukaran, kita lari kepada Tuhan. And we do the difficult. And then mencabar perkara yang sukar. Number 5, Yang kelima, eliminate excuses. jangan membuat alasan untuk putus asa. You tengok ada banyak orang dia tak mau buat apa-apa kan sebab dia banyak alasan.
Panggil dia Pak ayah, saya tak boleh lah, saya banyak sibuk lah sini sana. Ada kan? Kalau dia ada banyak alasan, memang tak boleh jadi apa-apa. Okay? Saya mau kasih tunjukkan. Bila Daniel, dia dengan dia punya 3 kawan, Meshach, Shadrach dengan Abednego, 4 orang, dia tak ada, he not using excuses. Dia tak pernah membagi alasan. Kan? And we got to know when we stand before God on Judgment Day. Kita perlu tahu apabila kita berdiri di hadapan Tuhan Di hakiman, is it Judgment Day? Judgment Day. hari kiamat. Hari kiamat dan di hakiman, ya? Hakiman. Ya. Kehakiman. Ya. You tak boleh buat apa-apa alasan. Tuhan Yesus sebab ayah saya sebab sibuk. Banyak alasan. Tak boleh. Tak guna lagi. Okay? Jangan buat alasan. We need to eliminate our excuses. Kita perlu mengelakkan membagi alasan. We need to take ownership. Kita perlu Take ownership. memimpin diri sendiri. Amen? Amen. Kita tahu this is the call of God in my life. Kita perlu tahu ini adalah panggilan daripada Tuhan. So we need to do it. Kita perlu membuatnya. Yang nama 6, Yang keenam, we forward. Face forward. kita menghadap ke hadapan. Ya, jangan nampak tahun 2021 ayah banyak have a lot of problem. Kita ada banyak masalah. We make a lot of mistake, Kita banyak melakukan kesalahan. but we serve God of hope. Tapi kita melayani Tuhan yang memberikan Harapan. harapan. So God want us to look in front of you. Tuhan mahu kita melihat ke hadapan. Amen. Saya mau bagi tahu 2022 adalah satu tahun yang Tuhan mau buat banyak mukjizat. Amen. Mau buat kerja yang luar biasa setiap anak Tuhan. Amen. Walaupun ada banyak masalah sekarang, saya mau bagi tahu Tuhan ada rencana yang the best plan for each one of you. Tuhan ada rencana yang paling bagus untuk kita. Don't be afraid of 2022. Jangan takut dengan tahun 2022. Amen. The only way to live a better life is to live a different life. Satu-satunya cara untuk menjalankan hidup yang lebih baik ialah menjalani kehidupan yang berbeza. Amin. Jangan kita hidupan yang biasa saja. Sama setiap you punya jiran, you punya kawan, you punya hidupan. Kita mesti we need to live a different life. Kita mahu menjalani kehidupan yang berbeza. Amen. And you know Daniel, he was able to do that was he surrounded himself with the people who are like him. Okey, dan satu-satunya cara yang Daniel lakukan ialah dia mengelilingi dirinya dengan orang yang berfikiran sama dengannya. Tengok dia ada 3 kawan kan? Shadrach, Meshach, Abednego. Kan? 3 kawan itu. Bila dia puasakan 4 orang. Ya. The 3 kawan itu. You ada ingat itu Nebuchadnezzar dia buat itu patung. Siapa tak ada sembah itu patung itu akan buang di mana? Di dalam api. Daniel, dia pun tak mau menuntukkan dengan raja itu, dia bersembahyang sama Tuhan, dia akan dibuang dalam lion dance. Sangka singa. Jadi makanan singa. Tengok. They can be successful. Dia boleh sukses
sukses. Ya. Sukses. He did not look at himself. Oh, I feel sorry. I'm very bad. Dia tak pernah merasakan saya minta maaf atau saya ialah orang yang tak baik, tak bagus. You tahu dia sudah kena tangkap jadi become a slave. A slave. A slave. Dia sudah ditangkap dan dijadikan Slave. Apa slave? slave. Slave yang macam you didn't translate that. 那个坏人吗？不是 slave. Hamba. Hamba, ya Ayah. betul. Ya, okey, hamba. puji Tuhan. Hamba. Ya, dia tak cakap, ayah saya susahlah jadi hamba. Lagi ya, dia jadi apa? They were eunuch. Dia jadi eunuch, cendekiawan. Wah, his manhood been taken away. Right? Sida. Yeah, but he didn't feel sorry for himself. Dia tidak merasakan kesian kepada dirinya sendiri. But they keep continue obey God. Dia terus Dia obey God. mempercayai Tuhan. Amen. So that's why it's very important. We Yeah. need to totally follow God. Kita perlu mengikuti Tuhan. We want to discipline. Kita perlu berdisiplin. We need people to encourage one another. Kita perlu rakan-rakan untuk memberi sokongan kepada kita. Okay? So we need to have friends to be able to encourage you, to call you up when you need it. Kita perlu mempunyai kawan-kawan dan keluarga yang selalu mendukung dan memberi sokongan kepada kita. Amen. The friends that you meet is very important. Teman yang kita cari adalah paling penting. They can build you up or pull you down. Dia akan memberi sokongan atau memusnahkan kamu. You see Daniel, he makes the right people. Daniel dia berkawan dengan kawan yang betul. You tahu Daniel, dia remaja sampai dia tua, dia punya hidupan dia tak berubah. Dia 100% ikut Tuhan. You tahu kalau you baca Alkitab atau baca itu sejahtera, Daniel dia melayani 3 raja tau. Raja Nebuchadnezzar, Belshazzar, dia punya anak lagi Darius. 3 raja dia melayani. Sebab apa? Sebab dia takut Tuhan. Tuhan pakai dia luar biasa. Okay? Kalau you ikut Tuhan, dengar suara Tuhan, you jangan risau. Okay? Jangan risau, you punya hidup akan kerugian. Bila you 100% ikut Tuhan, dengar suara Tuhan, rancananya hidupan awak yang saya boleh garanti 100% bagus. You memang boleh dapat the gold medal. Pingat emas. Amen. Yeah. So that's why we can learn from Daniel. Kita dapat mempelajari daripada Daniel. He don't want to listen to the king Dia tidak mahu mendengar raja because he don't want to disappoint God. kerana dia tak mahu mengecewakan Tuhan. He don't want to displease God. Dia tak mahu He don't want to meninggalkan Tuhan. Yeah. Okay. So that's why Daniel, he been used by God. Sebab itulah Daniel digunakan oleh Tuhan. He don't want to defile himself. Dia tak mahu mencemarkan dirinya sendiri. Yeah. So that's why you got to look at, you see Daniel in Daniel chapter 6 verse 16 and 17. Dalam buku Daniel pasal 6 ayat 16 Dengan 17, dengan 17, saya sudah mau. sesudah itu raja memberi
mengambillah Daniel dan dilemparkan ke dalam gua singa. Berbicaralah raja kepada Daniel, Allahmu yang kau sembah dengan tekun, dialah kiranya yang melepaskan engkau. Ayat 18, maka dibawalah sebuah batu dan diletakkan pada mulut gua itu. Lalu raja mencap itu dengan cincin menterainya dan dengan cincin menterai pada pembesarnya, supaya dalam hal Daniel tidak dibuat perubahan apa-apa. Dengar. Yang Daniel dia tahu. Dia ikut Tuhan dengan Tuhan. Dia tahu, kalau saya jadi makanan singa, saya pun tak takutlah. Amen. Kita mesti mau macam berani macam Daniel. Amen. Bukan senang mau ikut Tuhan, dengar Tuhan suara. Bukan senang. Ya. We need to face this kind of challenge. Kita perlu menghadapi kesukaran ini. Same thing, sama. Kita tiap-tiap hari, we're facing some difficult thing as well. Difficult decision. Tiap-tiap hari kita akan We have to make a difficult decision. kita perlu pemilihan yang suka. Sometimes we got to think, we got to listen. Kadang-kadang kita perlu berfikir dan kita perlu mendengar. If I doing this, Kalau saya membuat perkara ini, is God happy or not? Tuhan suka atau tidak? Yeah. So now, if my life, I want to discipline myself. Sekarang dalam kehidupan saya perlu berdisiplin. I know there are some habit I need to change. Ada satu kebiasaan yang saya perlu tukarkan. I need to break some kind of habit. Saya perlu bertukar kebiasaan saya. I need to have a new habit. Saya perlu ada pembiasaan yang baru. So, we need to discipline. So kita perlu berdisiplin. We need to say, God help me. Kita perlu berkata, Tuhan tolong saya. Yeah. So that's why, you know that in the study, you know that people who on social media, every day on social media, banyak orang yang dalam media sosial, satu hari kita lebih kurang, we use about 2 hours and 20 minutes on kita social media. menghabiskan 2 jam 24 minit setiap hari dalam media sosial. Satu hari. Ya, kalau you ada iPhone, you boleh check berapa jam you pakai social media. Kalau you fikirlah, itu 2 jam 20 minit. Kalau saya, mungkin you tak boleh mulai hari ini, saya langsung tak mau social media. Sebab you sudah ada habit kan. Jadi saya mau potongkan. I want to cut. Saya mau 1 jam 20 minit baca firman Tuhan. Atau doa sama Tuhan. Amin. Mulai. Kalau you ingatlah, kalau satu hari kita boleh doa 2 jam. Baca firman Tuhan. Saya mau bagi tahu. Ada banyak orang yang mati yang you doa akan dihidupkan. Ada banyak perembusan. Ada banyak mujizat terjadi. Ada banyak cobaan kita boleh kemenangan. Amin. You nampak kita punya masa yang sudah buang, yang we wasted. Masa yang kita menghabiskan. Yeah, so we look at Hebrew chapter 12. I'm going to finish. Kita lihat kepada Ibrani 12 ayat 1. Kerana kita mempunyai banyak saksi, bagaikan awan yang mengelilingi kita. Marilah kita menanggalkan semua beban dan dosa yang begitu merintangi kita dan melomba dengan tekun dalam perlombaan yang diwajibkan bagi kita. David, in this verse, everything we need to throw off, buangkan semua, everything that hinder
ya, kehalangan. Kita mau kasih we need to throw off. Kita perlu menanggalkan Amen. And run with perseverance. dan lari dengan perlombaan. Okay, that means we need to be disciplined ini. Okay, nama ayat 2. Ayat kedua, marilah kita melakukannya dengan mata yang tertuju kepada Yesus yang memimpin kita dalam iman dan yang membawa iman kita itu kepada kesempurnaan. Yang dengan mengabaikan kehinaan tekun memikul salib ganti sukacita yang disediakan bagi Dia yang sekarang duduk di sebelah kanan takhta Allah. Amin. Itu yang kalau kita taat, kita disiplin, kita akan dapat apa? Pinggat emas. pinggat emas. Ini you tengok. Jadi ayat 3. Ayat 3 ada. Ayat 3, ingatlah selalu akan Dia yang tekun menanggung bantahan yang sehebat itu terhadap dirinya dari pihak orang-orang berdosa, supaya jangan kamu menjadi lemah dan putus asa. Amin. So that's why today's message is that we need to go extra mile. Dalam Kongsi yang ini perkongsian melangkah. ini, kita perlu lari lebih jauh, Amin. melangkah lebih jauh. Amin. You tahu marathon berapa kilo dia lari tahu? Marathon 42 kilo. Ya? 42 kilo batu. Okey, 25 batu lah kalau kita batu. Ya. Jadi Tuhan ingin kita bukan lari 42 saja. Kita mau lari lebih lagi, 43, 45. Okay? What does that mean? Apa maksudnya? That means we want to become more loving. Kita perlu lebih menyayangi, Lebih kasih. mengasihi. Loving people. Okay? Because now the people gone through hardship. Sebab sekarang ramai orang mempunyai kesukaran, masalah. Yeah? So God want us to love people. Tuhan mahu kita mengasihi orang lain. And also God want us to be more compassionate. Tuhan mahu kita lebih Compassionate. Yeah. That He want us to be more compassionate in a world that become more divided. Ya, sebab di dunia kita ada nampak sudah banyak pisahkan sama, di New Zealand kita nampak ada vaksinnya dengan tak vaksinnya, dia gaduh, ya. Tapi kita mesti apa? We need to more compassionate. Compassionate. Compassionate 就是有同情感。 Kita perlu menyayangi antara satu sama lain. Yeah. 是这个意思。是 Okay. okay. Yeah. Okay. So we know the obstacle. Kita tahu kesukaran kita. If we want to discipline, Apabila kita mau berdisiplin, and we just I mentioned about the social media, seperti yang tadi kita berbicarakan tentang media sosial, we need to cut down. kita perlu menolaknya. Okay, if we want to be really work with God, Apabila kita mahu berjalan dengan Tuhan, like we need to be, just now I say abandon apathy, tinggalkan sikap, tinggalkan sikap tidak peduli. ya. Just now I say also begin boldly. Mulai berani. Ketiga, cultivate courage. Memupuk keberanian. Ketiga, lakukan perkara yang suka dilakukan. Keempat, jangan membuat alasan untuk putus asa menghadap keharapan. Lagi, jadi kita kalau yang ada
disiplin, memang we can overcome. Ya, so we need. Jadi kita 我们需要有这个纪律。 Kita perlu ada disiplin. Ya. So I want the musician datang kita habiskan. We want to close the meeting. Kita 来预备我们的心，我们要结束今晚上 Kita 的聚会。 menyediakan hati kita. OK， 哈利路亚，感谢赞美主。 Puji Tuhan. 我们今天来到你面前， Hari ini kita datang ke hadapan-Mu 我奉耶稣的名， dalam nama Tuhan. 你给我们能够胜过 Kamu memberi kita kekuatan untuk melalui 一切所有的软弱， sebarang kelemahan kita 靠着圣灵的能力， dari 若 kuasa daripada Tuhan, kuasa daripada Roh Kudus, 我们必能胜过。 kita akan mengatasinya. Lord Jesus, Bapa di syurga, give us discipline bagi kita berdisiplin. in the name of Jesus. Dalam nama Tuhan, 圣灵的火 api Roh Kudus 浇灌 datang ke dalam kita, 每一个人生命。 dalam kehidupan kita. 哈利路亚，赞美耶稣， Puji Tuhan, 赞美耶稣， puji Tuhan. 哈利路亚，感谢赞美主。 Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus. Mari kita angkat tangan semua. Tinggi-tinggi kepada Tuhan. Bukalah hati kita. Kita mau terima kuasa Roh Kudus. Tuhan Yesus, Roh Kudus, malam ini kasih setiap anakmu kekuatan. Mari kasih kita setiap anak-anaknya ada disiplin. Haleluya, Roh Kudus. Mari kasih kuasanya. Kita mau jadi anak yang ada kemenangan. Ada penuh kuasa Tuhan. Haleluya, demi dalam nama Yesus. Malam ini curahkan kuasamu. Haleluya, syarabarabalabashanda. Belum bosan Malik, belum bosan setiap anak-anaknya Tuhan. Revival di dalam kebaktian ini. Haleluya Tuhan Yesus. Marilah penuhkan hati kita yang ada harapannya Tuhan. Oh, thank you Jesus. Thank you Yesus. Thank you Yesus. Haleluya Tuhan, malam ini kita mau tinggalkan sikap tiada peduli. Kita mau mulai berani. Tuhan, kita mau memuput keberanian. Haleluya. Tuhan Yesus. Haleluya, kita mau jadi satu anak Tuhan yang luar biasa, yang sukses. Sebab Tuhan Yesus kita tahu ada kuasa Roh Kudus di hidupan kami. Haleluya. Tuhan, malam ini curahkan kuasa-Mu. Penuhkan api Roh Kudus. Haleluya. Demi dalam nama Yesus saya doa. Amin. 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 Puji Tuhan.